Moi la journey tu eneka thakise. Moi experience howa tu, I mean, moi first last year te bi moi etu China te khelise. To tate first moi la bishi crowded place te podium te moi jaise. To confuse bi thakise. Ena hoi kena aro shikibole bi paise manu lote. Moi la senior khan lote sai kena tai khan la shikise. Aro moi achieve hoise, success hoise, bronze loi kena ahise. To tate para moi bishi ekta experience paise. Aro moi this time Paris ja tu aro tate eneka moi injury hoi kena bi, eneka bimar hoi kena bi, moi bishi struggle kuri kena jai kena khela tu, etu moi ke bishi aro eneka iman moi la life te kita bi moi eneka crowded stadium dikha nai. Eneka iman thakise hoile bi ekta mon te nije Naga man karne aro nije Nagaland karne kina kina hoile moi ekta medal loi kena jabo koi kena etu bhabi kena khela, etu moi ke bishi experience etu bhal paise moi. Aro bishi khushi pai Naga manu karne, moi la Nagaland karne medal loi kena aha tu moi nije khushi nohoi kena sab Naga manu karne moi bishi khushi paise etu. Moi la friend ase, tai Iran la ase. To tai la main technique olop mohan thora time te same same nishina hoi, hoile bi moi bi bishi eneka kiba injury khan hoi jaise. To bhal para bi moi perform kuribo para nai. Hoile moi etu mohan la Nagaland Naga manu ke kobole mon ase. This time to bronze ahise, to eta next Olympic te to etu color change kuri kena Naga manu karne anibo koi kena moi etu. Sir. Please make sure, make sure. 14.40 piche de. Apni 14.65 mara piche de. Itu la measurement nola age de apni coach Rawat ke sai kena apni duijon hansise. Itu time de apni, did you believe that you had won a medal? Moi ke jan jise kile kole moi la 14.40 maran te olop kiba hoise hoile bi moi 14.65 mara to moi ke iman confidence dia to kun bi moi ke moi la piche te tahan four five man thakise. Hoile tahan moi ke ita kita beat kuro naparo koi moi jan jise. To itu para moi bishi khushi thakise, moi mohan la Naga man karne, Nagaland karne jitise koi kena bishi khushi. Moi Indian Army ke, Assam Regiment ke, etu kobole mon ase. Enika moi nishina disability soldier bishi ase. To tai khan bi har namani kena, enika struggle kuri kena, kurise koile ki ki hoile bi possible ase koina etu ase. Thank you.